Khapangni takokte bukukjong norok jotono saiman khana yang poito khlaio jong tabuk jotono COVID-19 ni bagoi eba coronavirus ni bagoi lockdown period o jong tongo i lockdown period o jong tamo khlaitai eba ki jong biango thangaiman ya jong abo jotono rules regulation rok khana tei jong Jesus Christ no surinai rok no bo saklai rujakha sarkar ni ngoi norok tabukta kuthum laikhodi i je COVID-19 lockdown period paya sakjora ebaki chung in lockdown no chung srai keno jotono manithai klaio hnoi sarkar saklai rujak sudu sini Christian takokte bukuk chung simia ombai kane Hindu Hindi Sikh Muslim je kuno dormo ni borok no gathering mania ebaki kuthumlai mania ebaki jotono lockdown period o ma tongbai nai aboni bagoi chung Jesus Christ no surinai rok bo sini bukhao kiri thaikrui sini bukhao khahamyang thaikrui sarkar abo tamo khlaika chung kuthumlai manliya chung pandaro khlai manliya rokhnoi tamba hi joto rules regulations sarkar bai rujagoi tongmani abo jotono kahamni bagoise o jorao rujagoi tongo a je coronavirus abo bosuk jorati danger chung jotono saimano bini vaccine kurui khota ubo abon bagi sarkar belai khano kirijago tei aboni step bo nawai tongo tei chung joto lukurok no bo koi saka chung jotono a lockdown no strictly maninani ungthong tumungno chung maniyangoi tongkhe aboni consequences eba khe aboni manthai chung definitely sarkarni nojoro klai khangke sarkarni khunjo klai khangke sini bagoi belai khano hamya ongnai chung abono srai keno sawoi manthai aboni bagoi ang koyo ani khapangni takokte bukukjong no bishes klai Jesus Christ no surioi tongnai Christian takokte bukukjong chung o jorao chung bukha baiyawi bukha kufur baino chung hapangno hambai rumani bisingtui tei Kaitor subrai Jesus Christ no hambai rumani bisingtui chung a lockdown period no strictly maniwoi chung himlai kangkai belai kena hamnai tei norok himlai bo tongkhna hnoi ang khabai khogoi poito narogo tei khlaio tei kaisa ang belai keno bukhao tamhai kaisa nangjakmani hinkhe baksa chini bisingo i je lockdown period ni bisingo ang nukha Facebook WhatsApp rok coronavirus ni 666 kairima rok tei 666 kairingoi 666 kairingoi post khlaio share khlailaio abo 666 se i je coronavirus ambagoi chung sawi mano bible 666 abo bosgorti tamo ambaga aborok nugui baksa borok bukhao mithika tei baksa kirima habjakma haingkha tei baksa bol rok sawoi tonglaikha even ang malai lekha abo tui borok bai ang koyo please omutui share rok omutui 666 rok noi kono motei phano coronavirus ni ngui mania aboni bagoi abono share ta khlaidi muthagoi ridi eba ki share khlai kangke abono delete khlai rohori paidi 666 abo coronavirus ya 666 abo alada coronavirus abo alada aboni bagoi chung Jesus Christ no surinai rok chung jotono srai na nangnai i coronavirus abo 666 ya ambagoi takiridi borong so bahingyawi je rules tongmani regulation tongmani i coronavirus ani lockdown period o chung abono si maintain khlai chung himlai na nangnai tei sini social gathering no chung salna nangnai abo bai tei sini lockdown period ni bisingo je saklaijak social distancing tongmani je cleanliness je abo tamo je sajakmani abono news obo nugui tongkhana YouTube o nugui tongkhana tei khana para amsayo salai tongmani abono chung kaham khlaiui khabai khukbai chung manai laithai chung tongo aboni bagai bible o ang moito khurioi runani musungo phurungmungni chapter number 22 eba ke 22 ni chapter number 22 ni 3 o 22 ni 3 phurungmung srai ke suijak tongo sian ganang borok khunke dup nukhe katioi himo
फिया बुतुवा साहोनके सिगाङै थाङो ते मा मानजागौ सियान गोनां बरक हांके bo bini buskango jungjal bin buskango kirimani singsa nukhange bo abono katiwi himo bo katiwi bo tongo phiya butuwa sanga ani fan tongo kunu ngia nei bo thango te ajagano manjago ni samani kok je corona virus ho jung au ang le Jesus Christ no wasin suri tongnai ang bon loboi tongnai ang bini thuibe paijak ang ta goi sebeno je lockdown mania phano kunu ngia hake jibi rogo je manjaknai rokno chung tangoi hoi suri wai sebeno bono boi baksa milamisa khai tong hangai chung bahayung nai angli na abo kaisa bible saman be opposite eba ke biporit Kaitor ni kok thai juno srai srikna sawo norok sian ganang ungdi sian ganang goi je dup eba ke nog je bipod abono nukhangke katiwi himdi te butuwa sangai ta munsa busukangoi thango ang thaising samani hai te bo manjago abon bagui chung sawi mana nangnai chung sian ungthai chung tongo bible srai srai te bo suijak tongo norok sibuk haike fusungdi te pharok haike koinine ungdi hinso bible okok bo suijak tongo jeta kaham jeta abo jeta je kathai suda koboi sana thakai jeta kaham abo sini bagui lukuni bagui joten bagui aboni bagui chung wan sok chung tongo chung haino butuwa rok wan sok ke chung wan sokoi tongkhangkai chuklakhnai ang norokno khabai khukbai koyo tei kaisa moitonarokni khapangni takokte bukhukchong chung belakino chung suri thai corona virus ni Kaitor bini itsa Tamo ang aboni bagui bo ekta video post khai paijak corona virus ni bisingte Kaitor ni itsa Tamo abono se saimanni bagui chung suri mabai elemak pori mabai khlai salbrum brum chung bini phanno se asawai chung himthai tei sarkar hafang saklaimano srai keno maniwai chung tonglai khake belai keno hamnai sini bagui sini hani bagui dofani bagui nei ang poito khlaio Kaitor sini sakao hamari khlai tongthong।